向かい側の西村さんでおまんじゅうと無料で交換ができます。無料なんで。ありがとう。Okay, so あれ？はい。あれで？タカちゃん保育されないよ。じゃあ、まいちゃんどう乗るよ？まいちゃんとゆうくん。あ、オッケー。Wow, nalah. Pamilihan semua parada. Oh, murah untuk ano mobil din. Hindi na glupad to. Ah. Ah, kita.